qu'aujourd'hui encore nous émeuvent les eaux des profondeurs intenses du fleuve. Large ruban à l'horizon se rétrécissant, aux couleurs du soleil naissant, rosissant, le voici de l'aube émergeant lentement. Des brumes légères s'évanouissant au jour venant, comme enveloppées. Dans ces condensations éthérées, elles s'élèvent, telles une fumée, dans un tourbillon de féminité emportée, toutes ces femmes comme aspirées dans une ascendance inspirée par cet homme qui est-ce, le génie de ces espaces qui tout régit, maître du ciel, des flots et de ces femmes qu'il enflamme de ses épithalames. C'est ainsi que, captives de ses chants, il les emmène très loin, hors champ, pour se livrer avec elles, là-bas, aux délices suaves de ses mélodies, sirop envoûtant qui, sans entrave, hydromel des félicités, abreuve ses âmes, maintenant livrées au plaisir que rien ne condamne, dans la maison close, sous les vastes portiques du ciel, aux ors des splendeurs mystiques.